Degemer mat tudoù e-barzh ar c'harr-nij deus ar gumpaniezh Breizh Pouloudig Airlines. Me zo Fañch Pouloudig, ar c'habiten, hag e souetan deoc'h un nijadenn blijus evit mont betek Rio, Rio Janeiro. Rio, Rio lec'h ma vez Tomm an heol ha tomm ar mor. Oh, mat ho peus graet kemer ar bilhed evit mont da gerc'hat an heol. Sellit amañ e Gwipavaz pegen divalo eo kêr. Ya. Hag ouzhpenn, ar bilhed n'eo ket ker pezeogwir Breizh Pouloudig Airlines a zo er c'hompagnezh low cost. Ya. Setu. Un dra un tammig dale a vezo, Abalamour ez eus bet ur gudennig bennak en nijadenn a-raok, un nebeud boulonioù ha gwisoù hon eus kollet war an askell a-greiz. Setu ur mekanisian zo bet galvet Bado Kerebel ha setu da c'houde neuze daou daou da Rio! Tout, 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 tout. Rio de Janeiro, lec'h ma vez tomm an heol, tomm ar mor, ha tomm ar merc'hed, la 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 ya. Bon. Forzh penaos, Breizh Bouloudig Airlines zo ur gompagnezh low cost. An ekipaj ivez a zo un tammig bihan low cost. Gant lavaret gwall zister memes. Setu me en taol-mañ eo va-unan-penn ec'h ober toull an labour e-barzh an nij. Bon, kustum e vez Soaz, hein, Soaz Bouloudig ivez asambles. Soaz va, va c'hoar. Asambles ganimp e c'hoari an ostizez, kea, hag e servij toun ha tout. Me vevo va-unan aze, setu din-me d'ober e labour ha da zisklêriañ dezhañ tout ar reolennoù a zo war ar surentez e-barzh ar c'harr-nij. Setu selliñ mat ha selaouit pizh, hein, kar n'eo ket va labour. Bon, da gentañ evel-just ho peus ar gouriz da stagañ. Hein, sellit neuze, mouse, gwelet e vez, ya, e-kreiz ivez, ya. Gwelet e vez mat penaos Bon, mat eo, ar gouriz neuze. Un dra bennak all ivez, dindan ho skabell e vezo kavet ganeoc'h ur jiletenn savetaj. Ya, kit da glask. Ha lakit anezhi diouzhtu, suroc'h eo. Ya, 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 ya. E mod all, evel-just, e vezo er skabell a zo dirazoc'h, e kein ar skabell, ez eus ur godell lec'h ma vezo kavet ganeoc'h ur sac'h recheti. C'hwi c'hoazh marteze da vont c'hoazh ket kement. Setu ur sac'h recheti. Ur boned gloan ivez a zo. Ya, peogwir a 3000 metr uhelder, me 'lâran deoc'h un tammig fresk. Ma ya, setu perak 'ma ket Soaz ganeomp en hec'h en ur nijal betek Oslo, bon, e oa chomet digor an nor. Setu Soaz 'oa pas ket riv ha gwech klañv, bon. Enfin, ouzhpenn e-barzh ar godell e gavor ivez un tamm paper, ur menu. Ur menu lec'h ma vez tout ar prejoù, an evachoù. Bon ben siwazh eo eo netra beken da servijañ deoc'h peogwir 'ma ket soaz aze. Me c'hellan ket pakañ partout, hein, evel-just. Petra zo c'hoazh? Ya, bon, setu. Evel-just, e-pad tout an nijadenn e vezo difennet deoc'h butuniñ, tiens. Ya. Nemet ar re n'hellont ket mirout a c'hellont mont er-maez, memes tra. Non, non. Un dra bennak all ivez, e-pad an nijadenn e vezo ret deoc'h lazhañ tout ar pellgomzoù godell a zo ganeoc'h. Hein. Pa vije un iPhone, un iPad, un iPod, ya ya you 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 me oar me, bon setu lazhit anezho peogwir mod all e ra e laka perturbasionoù, hein, c'hwi oar petra eo. Setu un dra bennak all ivez evit ar privezioù. Ar privezioù a zo e fouz an avion hag n'ho peus ket met heuliañ ar c'helien. Ya, ya. Petamant heuliañ al linenn velen a zo e-kreiz an ale aze. Un taol evezh riklañ. Setu. Forzh penaos m'ho peus c'hoant mont di gortozin ma vijemp A-ziwar ar mor, ya, hein, propoc'h eo. Ya, ya, ya. Un dra bennak emo-se, en ale kreiz ivez e rankan lavaret deoc'h, 'z eus ket droad da c'hoari bouloù. Nann, difennet eo, re zañjerus eo, kudennoù hon eus bet. Nemet c'hoari domino 'z eus droad d'ober. Nemet strakal zo difennet, strakal a laka perturbasionoù ivez. Non, non, non. Bon, ben me jouz 'meus graet tout an dro er pezh am boa da lavaret. Oh, sellit 'ta, mekanisian zo eo kuit an askell, setu moaien zo. Ha nann, war-dro an askell all emañ bremañ. Setu un nebeud dale c'hoazh nemet bado ket pell evel-just ha prestik a-walc'h. Dao da Rio! Oh Rio, Rio de Janeiro, lec'h ma vez ouh, tomm an heol, tomm ar mor, tomm ar merc'hed, ha gwisket berr ouzhpenn, na ba ba ba. Ya, un dra bennak all da lavaret deoc'h, forzh penaos e vezo graet un tamm koun-tro evit mont da bakañ Rio. C'houltro betek Kiev e rankimp ober. Ya, kar aon e rankomp mont da welet Natacha. Natacha hag a zo un ostizez am eus graet ar prezioù ganti bloavezhioù zo e Ibiza. Setu em eus ezhomm mont da welet anezhi a-wechoù. Hag ouzhpenn an hini bihan kredabl zo braseat bremañ, setu un tamm tro, un tamm tro. Oh, oh, ur vicher vrav hon eus. Ni zo un tammig evel ar vartoloded, unan e pep porzh, ya. E pep aerporzh, un tamm. Setu, ur vicher vrav, met dañjerus eo ar vicher-se. Ah ya, ya, ya. Zeus ket pell zo, unan eus kirri-nij, ar miz pase eo, ar miz pase, unan eus kirri-nij Breizh Pouloudig Airlines en ur engaout e Gwipavaz, oh, ar rojoù. Ar rojoù n'int ket sortiet. Oh, oh, vije gwelet anezhañ ruzañ betek penn-toull an tarmag an noz oa luc'hed ha tout. Dibaseet an tarmag engavet er parkeier tro-dro. Touesk ur vandenn a saout, ha evel-just ar saout aet da breskenniñ evel-just. Hag ar peizant en doa lavaret, hañ, salta, Hirio 'ma abred ar c'hamion laezh. Ya, ah ya. Ah, vicher dañjerus, vicher. Eus ket pell zo e oa ganeomp ur beleg. Ur beleg, hennezh a oa da vezañ kaset da Haiti. Haiti? Lec'h ma vez tomm an heol e tomm... Ah bah non, non, n'eo ket. Non, ket ket. Bon, enfin, evel eo. Enfin, engavet aon e Port-au-Prince, A-raok diskenn, ar beleg-se en doa lavaret din Oh, te, Fañch Bouloudig, te gant ar vicher a rez, ez out sur da vont d'ar baradoz. Oh, ba, me, 'moa lavaret dezhañ, n'on ket gwall gristen koulskoude, ha n'on ket preset forzh penaos. Gant ar vicher a rez, ez i d'ar baradoz diouzhtu. Me gant ar vicher a ra, lâre egile, re an overn ober prezegennoù. Ne ran ket met lakaat an dud da gousket. Skoaz-te gant da vicher, lakaez tout an dud da bediñ Doue hag ar sent, ha sur, sur e vez gwelet mat gant Sant Pêr pa vezo da dro. Oh, sellit 'ta, ha mekanisian 'ma ket ken war-dro an askell? Ata, gortozit. 'Ma ket ken war, n'emañ ket war-dro al lost ivez. Chañs en deus 'ta, barrek al lost. Setu moaien zo da vija lost betek Rio, Rio de Janeiro. Ha deoc'h bremañ. Oh, Rio de Janeiro. Lec'h ma vez tomm an heol, tomm ar mor, tomm ar merc'hed. Gwisket brav ouzhpenn. Hag ar paourkaezh Soaz 'vezo ket war va zro an taol-mañ, nag a blijadur 'vezo. Setu, tudoù, poent din mont d'ar c'hockpit. Setu deoc'h-c'hwi da stagañ mat ar gouriz evel-just. Ha deoc'h-c'hwi da welet, serrit ho toulagad, petamant kregit kre e-barzh ar morzhed an amezogez pe er skabell. Hag e chañs vat neuze.